Inzira yo gutungana. Kaza mu kiganiro Inzira yo gutungana utegurirwa n'ishirahamwe TWR Radio Burundi. Inzira yo gutungana ni ikiganiro kigufasha guhitamwo ukuri kw'ijambo ry'Imana. Amahoro y'Imana bane nawe nshuti nawe mugenzi wumviriza kino kiganiro. Assalamu alaikum. Shalom. Turanezerewe kongera kuronka akaryo ko kugushikiriza kino kiganiro Inzira yo gutungana wewe uri kuratwumviriza. Mu kiganiro cyahera imbere y'ico twumvise ubuheruka twarize ukuntu umuhanuzi Yeremiya yaburiye bene wabo b'Abayuda yuko batumviye ijambo ry'Imana ngo bihane ibyaha byabo, Imana izobagabura mu minwe y'ingabo z'i Babuloni zigasambura igisagara cyabo kandi zikabatwara i Babuloni. Abayuda benshi ntibitayeho iyo mburi ya Yeremiya, nico cyatumye ingabo z'i Babuloni zirenguka mu buseruko zigasangangura Yerusalemu, zigasambura urusengero, zigatwara Abayuda i Babuloni zibagize imbohe nk'uko Yeremiya yari yarabivuze. Uko niko Abayuda basanzaye kubera ko banse kumva ijambo ry'abahanuzi bavugishwa n'Imana. Ariko none ukutumva kw'Abayuda kwari kubuza ubwizigwa bw'Imana habanamba. Umviriza icyo umuhanuzi Yeremiya yabwiye Abayuda kandi baza baragizwe imbohe i Babuloni kubera ibyaha byabo. Yababwiye ati, Yeremiya ikigabane ca 29 umurongo wa 4 n'uw'icumi n'uwa 11 haravuga ngo, uku ni kuhoraho nyene ingabagize, niwe Mana y'Abisirayeli, abarira abanyazwe bose abo yambukanishije ngo bakurwe i Yerusalemu bajanwe i Babuloni, ati imyaka 70 niyarangira muri i Babuloni nzobagendera mbashitse ko ijambo ryanje ryiza mbagarukane aha hantu, kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvirako, ni jewe Uhoraho mbivuze ko ari ivyiyumviro vy'amahoro atari ivy'ivyago, kugira ngo mbahe ivyizigiro byo kwiherezo ryanyu. Aya majambo y'umuhanuzi Yeremiya yari ayo kubabwira yuko naho bibagiye Imana yoyo itabibagiye. Inyuma y'imyaka 70 Imana yagize umugambi wo kubagarukana mu gihugu cy'abasekuruza. Ivyo nivyo Yeremiya yabwiye Abayuda bari nyagano i Babuloni. Vy'ukuri Imana numwizigirwa, no kuvuga Imana idata amasezerano. Imana ntiyari yibagiye ko yasezeranye kuzohezagira amahanga yose yo mw'isi icishije ku ruvyaro rwa Aburahamu, Isaka na Isirayeli. Imana ntiyari yibagiwe yuko yari yasezeranye guha ijambo ryayo Abisirayeli kugira ngo nabo barishikirize abene Adamu bose. Mu cigwa cyacu twarabonye ukuntu Imana yatoye abahanuzi mu Bayuda ikabaha ijambo ngo barishikirize abo mw'isi kandi baryandike kugira ngo rizoshikire n'abazovuka hanyuma. Turibuka ukuntu Imana yahaye Mose amajambo akayandika mu bitabo vya mbere, n'ukuntu yahaye Dawidi indirimbo akazandika mu gitabo cya Zaburi. Turibuka n'ukuntu Imana yahaye ijambo ryayo abandi Bayuda nka Yosuwa, Samweli, Salomo, Yeremiya, Yesaya na Daniyeli bagaheza bakaryandika. Twarumvise ko ivyanditswe n'abahanuzi byose bivuga ukuntu Imana yasezeranye gutuma umukiza mw'isi icishije kw'ihanga rya Isirayeli. Uyu munsi turabona ukuntu Imana yagarukanye Abayuda ikabasubiza mu gihugu cy'Ubuyuda ahategekanijwe kuzovukira Mesiya nk'uko byari mu nteguro y'Imana. Turabona ukuntu Abayuda basubiye i Yerusalemu inyuma y'imyaka 70 bamaze bagizwe imbohe nk'uko umuhanuzi Yeremiya yabivugishijwe. None Imana yarashikije isezerano yari yasezeranye kera icishije mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya. Ego cyane turamaze kubona muri izi nkuru ingene Imana yemeye yuko umwami w'i Babuloni atera i Yerusalemu akahasangangura agasambura n'ingoro y'Imana nk'uko Yeremiya yabivuze. Ubu naho turabona ingene Kuro umwami w'Uperesi yategetse yuko umuyuda wese avyipfuza yosubira mu gihugu ciwe akajya gusubira kubaka ingoro y'Imana n'igisagara ca Yerusalemu nk'uko Yeremiya yabivugishijwe. Ezira igice ca mbere. Mu nyuma ivyanditswe vyeranda biravuga ukuntu umurwi w'Abayuda wahagurutse ukava i
buperesi ugasubira mu gihugu cyabo cy'Ubuyuda mu gisagara cya Yerusalemu. Bagiye barongowe n'umuyuda yitwa Zerubabeli. Bashyitseyo baragize agahinda n'umubabaro kubera ko igisagara cyari cyarasambuwe, mbere n'ingoro y'Imana yari isigaye yaramasakamburira gusa, nta na kimwe cyari cyarasigaye atari iminyota n'ibibuye byamenaguritse. Ivyanditswe biratubwira ukuntu abayuda batanguye kugira inama bahuriye ahahora ingoro y'Imana. Baciye batangura barubaka igicaniro cyo guherereza ko ibimazi, baca baratanga ibimazi bikeya by'ibitungano. Baciye bafataniriza hamwe gushima Imana ukuntu yabazigamye i Babuloni no mu buperesi imyaka 70 ikabagarukana mu gihugu cyabo. Kumbure wobaza uti iyi nkuru yo kugaruka kw'abayuda itwigisha iki? Iyo nkuru yo kugaruka kw'abayuda mu gihugu cyabo irahambaye, kuko ni muri ico gihugu nyene umukiza yategerezwa kuzovukira. Vyari bikenewe ko abayuda bagaruka mu gihugu cyabo kugira ngo umukiza wawe ariwe mukiza w'isi yose azohavukire. Abayuda bamaze kugaruka mu gihugu cyabo, Imana yabatumye ko umuhanuzi Zekariya. Uwo Zekariya aratandukanye na Zakariya wa wundi se w'umuhanuzi Yohana, Yahya muri Korowani nk'uko iryo zina rivugwa. Imana yatumye Zekariya gufasha abayuda gukomera mu kwizera ijambo ryayo n'amasezerano yayo. Zekariya yari afise ubutumwa buhambaye bwo gushikiriza. Bwari ubutumwa buvuga yuko igihe Imana yashinze cyo kurungika Mesiya cegereje. Hari hasigaye imyaka 500 gusa kugira ngo umucunguzi aze mu isi. Reka twumve amwe mu majambo Imana yahaye Zekariya. Turasoma mu gitabo cya Zekariya igice cya mbere. Ijambo ry'Uhoraho ryaje kuri Zekariya mwene Berekiya. Berekiya mwene Ido yari uwuvugishwa n'Imana, riti Uhoraho yarakiye cyane basogokuruza banyu, mureke kuba nka basogokuruza banyu. Abo navugisha kera bababarira basemerera bati uku ni Uhoraho nyene ingabo agize, atenda nimuhindukire muve mu ngeso zanyu mbi no mu bikorwa byanyu bibi. Maze ntibumva nanje ntibanyumvira, ni Uhoraho agize. Basogokuruza banyu bari hehe? Canke abo navugisha mbega bokwamyeho ibihe byose? Ariko amajambo yanje n'ivyagezwe vyanje nageze abasavyi banje navugisha, mbega ntivyashyitse kuri basogokuruza? Urumvise imburi umuhanuzi Zekariya yahaye abayuda. Yababwiye ati Uhoraho yarakiye cyane basogokuruza banyu. Kubera iki Imana yarakiye basekuruza b'abayuda? Imana yabarakiye kubera ko batumviye ijambo yababwiye icishije ku bahanuzi bavugishwa nayo. Nico cyatumye bajyanwa i Babuloni bagizwe imbohe. Basekuruza babo bari abanyedini, ariko Imana ntiyari banezererewe kubera ko bansi ijambo bashikirijwe n'abahanuzi. Abayuda b'icyo gihe bari bameze nk'abantu b'iki gihe bavuga bati yego cyane turizera ibyo bavugishwa n'Imana bose, ariko biraboneka yuko mu by'ukuri batizera ibyo babwirwa n'abo bavugishwa nayo, kubera ko batitaho ibyo abo bavugishwa banditse mu vyanditswe vyeranda. Bafise idini ariko ntibafise ubucuti n'Imana. Uko niko benshi muri abo basekuruza b'abayuda bari bameze. Ntibakunda ijambo ry'abavugishwa n'Imana, bashemagirisha Imana iminwa yabo gusa, ariko ntibakira ijambo ryayo mu mitima yabo. Nico gituma Imana yatumye umuhanuzi Zekariya kuri abo bayuda kubaburira ngo ntibaze bakurikize akarorero ka basekuruza bari bafise ijambo ry'Imana Imana ku minwa yabo, ariko bakanka ijambo Imana yabarungikiye icishije kuri abo bahanuzi. Zekariya amaze kuburira abayuda yaciye atangura kubabwira ibyo umucunguzi azoza. Nitworonka umwanya wo gusoma ibyo Zekariya yanditse kuri Mesiya byose, ariko turasoma imirongo irimwo inkuru nkeya. Mu gitabo cya Zekariya 9, Zekariya yaravugishijwe yuko Mesiya azokwinjira i Yerusalemu ari ku nyana y'indogoba. Yaravuze ati nezerwa cyane wa mukobwa w'i Siyoni we, sesereza impundu wa mukobwa w'i Yerusalemu we, raba umwami wawe aje kuri wewe n'umugororotsi kandi ari n'inganji, yicishije bugufi agendera ku ndogoba, mbere ni kumukangara inyana
inyana y'indogoba. Zekariya ikigabane k'icenda ku murongo w'icenda nyene. Mu gice ca 11 Zekariya yaravuze ubuhanuzi buhambaye tutoronka umwanya wo gusigura ido nido. Kimwe mu vyo Zekariya yavugishijwe nuko Mesiya azogurishwa intete 30 z'ifeza. Umuhanuzi Zekariya rero yanditse avuga ati, ndababarira nti namba mubona ko ari vyiza nimumpe ingero yanje, bitabaye vyiza musigeho. Nuko bangerera intete 30 z'ifeza kw'ingero. Nuko nabira za ntete 30 ndazijyana nziterera umubumvyi mu nzu y'Uhoraho. Zekariya 11 umurongo wa 12 n'uwa 13. Mu gitabo ca Zekariya ikigabane ca 12 Zekariya yavugishijwe yuko Mesiya abayuda bazomugurisha mbere bakamwica. Yaravuze yerekana ivy'Uhoraho yavuze, kandi nzosuka ku nzu ya Dawidi no kubaba i Yerusalemu impwemu y'ubuntu n'iyo gusenga, kandi bazokwitegereza uwo bacumise, bazomuborogera nk'uborogera umwana wiwe w'ikinege, bamugware akabonge nk'urwazwa n'imfura yiwe. Kandi bamubajije bati, izo nguma zo mu biganza vyawe niziki? Nawe azokwishura ati, nizo nakomerekeye mu nzu y'abakunzi banje. Zekariya ikigabane c'12 umurongo w'icumi n'ikigabane ca 13 umurongo wa 6. Ni muri aya majambo Zekariya yavugishijwe ko Mesiya azogira inkovu mu biganza. None izo nkovu zategerezwa kuzova hehe? Vyari bitegekanijwe ko abayuda bene wabo bazomujyana ku Baroma bakamubamba ku musaraba bamutobaguye amaguru n'amaboko, hanyuma bakamucumita icumu mu rubavu. Kandi vyose vyabaye uko Zekariya yabivugishijwe. Ivyo Zekariya yavuze vyari bihuye n'ivyo Dawidi yari amaze imyaka amajana yaravuze muri Zaburi ya 22 ku karongo ka 16 ati, bantoboye ibiganza n'ibirenge. Mugenzi, Imana igomba ko tumenya yuko urupfu rwa Mesiya yabambwe ku musaraba arico gice nyamukuru c'integuro yayo yo gukiza abene Adamu igihano c'ivyaha. Umucunguzi atunganye yababarijwe abanyavyaha. Ubwo nibwo butumwa bw'abahanuzi bose bavugishwa n'Imana. Ivyo urabitahura? Uratahura ivyo Zekariya yavugishijwe kuri Mesiya hagisigaye imyaka 500 ngo avuke? Urizera by'ukuri ubutumwa bw'abahanuzi bwavuga ko Mesiya azobabazwa, agapfa, akazuka, agatangaza, agakiza, kabonerwa guharigwa ivyaha muri we, agategurira ikibanza muri paradizo abizera izina ryiwe bose? Kuvyerekeye ubutumwa bw'abahanuzi, ivyanditswe vyeranda biravuga ngo, usomye hariya mu cete Paulo yandikiye ab'Itesalonika icete ca mbere kigabane ca 5 umurongo wa 20, ntimugakengere ivyo bavugishwa n'Imana, ariko turafise ijambo ryavugishijwe ryarakomejwe kurushiriza, mugira neza ko murishira ku mutima. Ni nk'itara ryakira ahacuze umwiza, rigakesha ijoro rigashitsa aho ikinyenyeri cyo mu gaturuturu kizobandurira mu mitima yacu. Icete ca kabiri ca Petero kigabane ca mbere umurongo wa 19. Mugenzi, wakoze kutwumviriza. Imana idushoboje, mu kiganiro kizokurikira tuzokumva ivy'umuhanuzi yanditse igitabo gihereza isezerano rya kera imbere yuko Mesiya aza mw'isi. Imana iguhezagire, iguhe umugisha, igufashe kwishura ataburyarya iki kibazo cyo mu ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ivyakozwe n'intumwa ikigabane ca 26 umurongo wa 27 kibaza kiti, urizera abahanuzi? Muhejeje kumviriza ikiganiro Inzira yo Gutungana. Ufise ikibazo canke ico wunganira, twandikire ku gasanduku k'amakete 1140 i Bujumbura. Telefone yo mu biro ni 22 24 26 57. Iyo woyitelefonako mu mwanya w'amasaha y'akazi. Urashobora gukoresha telefone ngendanwa ni 71 amajana 24 197 canke 69 amajana 499 amajana 619. Email ni twrburundi@gmail.com. Urashobora kudusanga naho dukorera ni mw'irohero ya mbere ibara ryitiriwe Ubufaransa inimero 1 iruhande y'ishengero rya Anglikani
rizwi ku izina rya Cathédrale Sainte Trinité.